Durga Puja mela naina hwnui ongkhori thangmabai tabuk nogo kifili phai sokpaiya khoroksa bukhukjak. Bukhukjakni mungkha Isma Deborma Khwai Champawar bai tituljak Shikari Bari PS ni under bai tituljak bukhukjak Nondorani Debormani Suk Isma Deborma paithakni Durga Puja mela naina hwnui thangtani tabuk bo phai sokpaiya salnui saltam kawi tongkha tabuk lukurokni thani chubachu sanjakha je khagrang rok maya grang rok nugui tongkha hingke bono kisa Khwai Champawar kamini o Isma Debormano tui kifili rwphaina bagui lukurokni thani chubachu sanjamani bukhukjak Nondorani Deborma bini Suk Isma Deborma bobaino tongui logui tori phaimani phiaba tabuk nong nukhungo siring siring haike mawi thangjak salnui saltamrok mui nogo kifiljakya bukhukjak Isma Deborma norok nugui mankhana chini screen o nainidi o khagrang maya grang rok norok nugui tongkha ke chubadi hinui Nondorani Deborma bini musukno kifilmanna bagui koijokha. Nungtini tamni bagui chuna maring kasagadi tam jungjal tongma bagui. Usango August nen thamani. Nogo sopaya. Okay. Ngaboni bagui bono maya. Bagui bono maya tabu tungmani. Koidin dong tongha. Tini bai 2-3 kha. Us kanggo bojaga program naina he Songmuni wa sangmuni wa Durga Puja da klaina bobo ha. Durga Puja ni teni Mongobari ada ba. Durga Puja teni Mongobari sim parang borok no. Gari kare akoni go binanga sango rahamani. Rohorta. Ano rang 30 tadi ro gari bara guru. Sim parang DJ kuma ga basona. Yang ma bihiro ga da basona busaro. Kahiro hokatang bong no barbo goi. Kaproni simi je norok gorok mani aboni sekang rok norok kuno joto khaching rok phone eba khaye eba jaiti gosti rok phone khaye eba rotuk ta naikha hingkai mia khai naijaglia bole binana soro khende bage atike thangi no binana soro thango hingka tini ka ang phone khai nika ayang ko kono khaja sukungko bandari wo khaja kuroi je sing gosti wata kuno patta maya hingkai ni khai abo sajuk da klai na tam klai ani busu ayasma asma hingkai je bono tabuk asu din por to hamane norok ke khos khaya ro tu gyangai to hangkai thana rok kuno thangai affair rok amo hai rok khada khlai jakka khaijagya hingkai nong tabuk tam nai hastini lukurok no ga tabu ana anu ayasma no busuk no kari ri noi ang khayo Mane nong lukurok no chubasu sano lukurok no coba santa nin bung kisa sade ambung Nondorani mo jaga kamini bung khai kami semua Shikari Bari nalai Shikari Bari